Lona Yadabani Haina Atingba Thamkraba Yaol of Revolutionary People's Front RPF na Rapis ni Haiba Masagi Jai Humfumathoirom Surabanupa Ama Makongda Nongmina Kaptana Warakre Makongda Kaptana Warakraba Nupa Adu Visnupur District Kumbi PS ki Manung Chanalaiba Kungang Amadagi 𝗵𝗵𝗀𝗡𝗏 alias Tomba Animak Asing Mamaming Nate Koba Amani Mahak 𝗡𝗨𝗣𝗔 𝗔𝗡𝗙 Mamangda Visnupur District ki Mafam Amada Paumi Singhi Mamangda Puthokladuna RPF Central Bureau ki Division Secretary na Paumi Singh da Hai Wakhal Mimanadraba Jai Kuntaroklom Suraba Nupi Macha Ama Ref Tobagi Maralda Party na Mahakpu Farga Wayel Chatharaba Matungda 𝗡𝗏 Makhal Ahum Pinaba Firef Laure 𝗡𝗏 Singh Adudi Ibohna Nupi Macha Asigi Imung Manungda Lupa Lakh Mangagi Senfam Wakongsel Oina Numit Tarani gi Manungda Pigadabani Ani Subada Mahak Jahi Manga Kungang Atuda Laiba Yaroi Pumnamak Asigi Mathakta Akhanaba 𝗡𝗏 Ama Pigani Haina Mahakna Makhataki Division Secretary na Hai Matam Amada Kanglaipak Haina Khangnaramba Hauziki Manipur Asi 33 AD da Ivado Nungdalarin Pakhangbana Panba Matamdagi Masagi Puwari Ama Leirakpaga Loinana Fazakraba Nat Amadi Chatnabi Ngak Senduna Lakli Aikhoigi Saktam Nat Chatnabi Amadi Chatna Kanglon Singh Asi Ipa Ipu Singh na Tambiduna Ngaktuna Lakpani Adubu Ngasidi Fazakraba Nat Chatnabi Singh Asi Takpi Tambigadaba Ahal Singna Nattaba Miyeng Yengduna Jahi Nauriba Nupi Machada Namzan Namthek Nabagi Thawang Chathaba Asi RPF na Yaba Ngamloi Party gi Wayal Loisangna Piriba 𝗡𝗏 Singh Asi Ngakna Chatkadabani Haina Sumhakna Haiki Mara Leiraba Ibohalna Wakhal Mimanadrabi Nupi Macha Adu Ahumlak Nam Haduna Amadi Natai Chadaba Maongda Yumba Lambi Thamki Tasing Bagidi Nupi Macha Asi Ibohalgi Mayumda TV Yengba Hek Changlakpani Madugi Achingba Tanja Lauraga Chathaidraba Sajat Lichat Singh Adu Chatkibani Mamay Tangda Nupi Macha Asi Thagi Kongkap Lepkibadagi Anakpada Laiba PHC Amada Tha Asigi Haukiba Mapalda Laing Bachaluba Matamdadi Tha Ahum Lomgi Angang Ama Naupure Haiba Kanglakibani Laibak Miyam Kanghanada Imung Anigi Marakta Wari Sananaba Taurang Tauki Adubu Ibohalna Nathaiduna Laikibadagi Party da Wakat Asi Thangalakibani Tha Asigi Haukiba Tarani Panda Ikoigi Lanmi Singh na Ibohalbu Mayumdagi Farga Wayal Chathaduna Lakibadi Maral Langsiluraba Miyoi Amagi Mayum Tudekpa Amadi May Thabana Chingba Mob Justice ki Thawong Adu Party na Pamdabadagi Haukiba Numit Karanigi Madamasi Lauduna Lakpani RPF na Kaidawnungda Mob Justice Pungning Thawate Mob Justice ki Matangda Akhang Ahai Singhi Wafam Taraba Tungda Mairapaibi Youth Club Singh Amadi Miyamda Khanghanbagi Khongjang Singh Changsilakli Ngasi Maksu Mara Leiraba Ibohagi Khungang Adugi Youth Club Amadi Mairapaibi ki Mihut Singh Kauraga Asigumba Mob Justice ki Thawong Singh Chathadanaba Party ki Maikedagi Haizakre Haina Sumhakna Fongdoki 𝗡𝗏 Asida Ngasi Nungthil Pung Ama Makhairom Tabada Masakhangdaba Miyoi Singna Visnupur District ki Manung Chanba Wangu Amadi Kumbi gi Lonaba Akasoi Turel Mapanda Nupa Ama Makhongda Nongmena Kaptuna Sokhallamle Oithangba Kuwomda Soklaba Miyoi Adu Ibohalni Haiba Khangle Mahak Jenims Hospital da Laikananaba Pukhatre Kumbi Police Station a case ama register tawre Hari Manipur da leiba Hingan leiba Nong Pudingna Khamina Yasi Matamada Kanglipa Porumba Nasin Manipur Kaubaba Irepa Irandum Si 33 AD da Yudu Nunga Lain Pakhanguna Hamba Karpadagi Nasi Fauda Charona Sahi Singmari Asida Asigi Puari ama Laizari Hadana Nasi Fauda Pani Saptokariba Asigi Manunga Akoi Chanabi na Tradition Customs Sunadu Akoi Haudawa Laigedava Layoraba Ipa Ipushunana Ngapun Tambirami Masa Masu Singa Taki Tandigadaba Alweba Music Aduna Tabi Ganda Masa Masu Musunada Nanda Natrabagi Hanggang din na singwa, kung kaya doon yung sasatagi. Hari ko, yung sinasi, kadang ngayon su api na kami compromise taro yung sung hari ko, sung mumisin kung ko api na ipakai mo amadi apagi tradition custom bukan na binota sung mga tao mumisin na doon compromise taro yung konsi. Pagdali doon yung si hari ko, pagulawa nitong lumo, realize bunga sahi bukan makai show new sesuatu koi party ki wala sungai tiga besar asi nak nasak kada beli amadi benana apagi tahi blessing mari henna koi project tu nak senai kai pusna tambiran leba masih koi ni stop top cari ba kuali manuk senna koi tradition custom singa singa lala ini sungguh kai dan tambar si aku ki pandang ni harus kanjari